Sou Petticoat Gupk. Sou Petticoat Gupk. Dede, dede, tuca bitoca. Beque, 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 beque. Pepa, Pepa. Pipai! Tu hoje te conto caso, mano. Oh, é nota costa. Tati. Tati, casa de pipai. Toti. Toti. Coitou Toti, mano. Nama. Няма, какво няма? Олио за доматите. Няма или майка ти нещо няма? Каква е тази песен? Какво то снима ли там? Там. Но то снима, а? Там, тати, там, тати. Кой е там? Монето? Си монето ли там? А, мони. Виж какво става? По-високо дигни ръка. А-а. Видяваме мулата огледало. А, мони. А, мони. Ми ти, то тук има едно мони, а? Там, а? А, а, мони! Те е там, мони! Да. Ма, мони! Я прави така. Е, мони! Да. Ела по-назад тук. Е, тук е. Здрасти! Здрасти! Тинки, инки! Амане! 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 Татю. Мама. Да. А, мане. А, мама не там. Мане там, да. Мане. Мане. А, мане. Эй, мане. А, мане. Я тоже на мане то на шапка. И не учила да му сложим.